Адэкӏэ къакӏуэр нэмэзым теплъхьэну сурэхэм я куэдагъэрэ суннэм техуу дауэду зэрытебугуэшэну нэмэзым. Гъуэгум утетмэ, жи, упӏащӏэмэ, сыт хуэдэ сурэкӏи зэфӏэбгъэкӏ мэхъу жаӏэ уи нэмэзыр. Ани Фатихьэ нэужьым сыт хуэдэ сурэкӏи къеджи, абыкӏэ зэфӏокӏ жаӏэ. Умыпӏащӏэмэ, суннэм тету а уи унэ ущисым дей зэращӏ хабзэм хуэдэу бощӏ. Тэмэм? Уи унэ ущисым дей дауэду дэ зэрыпщӏынур жыпӏэу щытмэ, мис ар къокӏуэ. Щыуэ зэхедзэ, сурэхэр щыуэ егуэш. Кӏыхь, кӏэщӏ ику ит жиӏэу. Кӏыхьхэр Пщэдджыжьымрэ шэджагъуэмрэ тыболъхьэ. Тэмэм? Кӏыхьхэр. Ауэ кӏыхьу сыт ибжыр? Кӏэщӏу сыт ибжыр? Ику итуи сыт ибжыр? Мис ари къэкӏуэну. Ауэ зэуэ жытӏэу щытмэ, кӏыхьу ибжыр Аль-Хужурат сурэ. Пщӏэ Аль-Хужурат сурэ. Абы къыщыщӏэдзауэ, абы къыщыщӏэдзауэ. Бурудж жиӏэ сурэм нэскӏэ. Тэнзил Буруджы. Къызэрыщӏидзэ дауэду. Уэссэмаи затил буруж. Аль-Буруджым къыщыщӏэдзауэ лэм екун жиӏэм нэскӏэ ику иту ябж. Лэм екун лэм екун аллазина кафару мин ахли аль-китаб. Фощӏ ара? Абы къыщыщӏэдзауэ къул аузу би раббин нас нэскӏэ кӏэщӏу ябж. Мис ауэдэу тыбогуаш. Къывгурыӏуа кӏыхьри кӏэщӏри ику итыр икӏи. Аль-Хужуратым щӏэдзауэ Аль-Буруджым нэскӏэ кӏыхьу ебж. Яни сурэ къакӏуэхэр жиӏэу абы сурэт хэтхэр. Аль-Буруджым щӏэдзауэ Аль-Байинэм нэскӏэ ику иту ебж. Аль-Байинэм щӏэдзауэ Ан-Насым нэсыхукӏэ кӏэщӏу ебж. Сытми, пщэдджыжь нэмэзымрэ шэджагъуэ нэмэзымрэ а нэхъ кӏыхьхэм нэхъ кӏыхьхэр тыболъхьэ. Мис ауэдэу пщӏымэ сунэтым нэхъ ущытехуэ. Шэджагъуэмрэ пщэдджыжьымрэ зэгъусэ щӏищӏыр, ани зэхуэдэу къыщӏэкӏуэр аитӏум я уэхътыр кӏыхьщи аращ. Кӏыхьэ я уэхътыр. Куэду итщ ахэр. Аращи, кӏыхьу укъеджэну нэхъ йокӏу жаӏэр. Итӏанэ пщэдджыжьым дей, псом хуэмыдэу пщэдджыжьым дей цӏыхум нэхъ тедэӏуащэрэт, зэхэтхащэрэт жаӏэу нэхъ щытщ Къурӏэным. Я гупсысэр абы нэхъ етауэ йодэӏуэфхэ. Тэмэм? Мыкӏэ ичындымрэ жэсымрэ ику итхэм къоджэ. Ичынды нэмэзымрэ жэсымрэ ику итхэм къоджэ. Къэнэжыр сыт? Ахъшэмрэ ахъшэмым нэхъ кӏэщӏхэм къоджэ. Абы сымэ ахъшэмы и уэхътыр кӏэщӏ сэра? Ара нэхъыбэу бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам зэрищӏу щытар ауэдэу. Ауэ зэзэмызэ щхьэусыгъуэ гуэркӏэ нэхъ кӏыхьи щищӏи къэхъуу щыта. Уеблэмэ Аль-Магъриб нэмэзым, ахъшэм нэмэзым Аль-А'раф сурэ трилъхьауэ къыхощыж. Аль-А'раф кӏыхь ӏейдэ. Тэмэм? Языныкъуэм дей кӏэщӏ ищӏу щыта, щхьэусыгъуэ щыӏэм дей, псалъэм и хьэтыркӏэ сабий гъы макъ зэхихри кӏэщӏ зригъэщӏа щыта и нэмэз. Ара? Мис ауэдэу. Мис ауэри абы ещхьу зэмызэ ауэ иужь итхэм теухуауэ нэхъыбэрэ зытетар, нэхъыбэ зэхэтхарат Къурӏэным щыщ жаӏэу мис ауэдэ цӏыху уи иужь иту щытмэ, нэхъ кӏыхь зегъэщӏ. Апхуэдэу щымыту щытмэ, кӏэщӏу къеджэнра мо суннэм тет. Тэмэм. Гурыӏуэгъуа? Акӏэ, акӏэ зи гугъу ищӏыр зы нэмэз гуэрым хухэхауэ, жи, хэхыпауэ, сурэ гуэр сыт щыгъуи укъеджэныр макрухщ. Хэбубыдыкӏыу зы нэмэзым зы сурэ укъеджэу. Мис ауэдэу пщӏыныр макрухщ. А? Макрух. Абы щытмэ, ауэдэу цӏыхум ищӏу щытмэ, ар нэхъ лъапӏэу къыхигъэщауэ мэхъу, щхьэусыгъуэншэу. Итӏанэ мыдрейхэр ибгына мэхъу, ари щхьэусыгъуэншэу. Тэмэм? Ауэ макрух жыпӏэу щыбукъуэдиифынур жеӏэ Ат-Тӏэхьауи щӏэныгъэлӏым. Нэгъуэщӏ сурэкӏэ нэмэзхэр пщӏы мыхъун хуэдэу къыщыхъуу щыщытым и деращ. Армырауэ ауэдэу и фӏэщ мыхъуу щытмэ, ауэдэ фӏэщхъуныгъэ имыӏэмэ, ауэдэу къыщымыхъумэ, атӏэ къыщӏеджэр сурэ гуэрым хэхауэ е ар зэрытыншым папщӏэ, е зэрыкӏэщӏым папщӏэ, е бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассэлэм нэхъ къеджэу щытащ жиӏэу зыщӏыпӏэ ирихьэлӏарэ абы трищӏыхьу щытмэ, ар а макрухым хиубыдэ. Абы и щапхъэр бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассэлэм уитрым Сурищым къеджэу щытащ жери къыхощыж. Ара? Сыт хуэдэ сурищ? А? Аль-А'ла? Тэмэм. Мыткӏэ нэгъуэщӏ нэмэзхэм сыт хуэдэ фигу къэкӏыжыр? Нэхъ трилъхьэу щытауэ. Сыт? Къул я айюхьэл кафирунымрэ Аль-Ихласымрэ. Ауэдэу икӏи тӏэуаф нэужьым ракаатитӏ пщӏым ар тралъхьэ, ара? Мис ахэр щыӏэ. Джумэ махуэми и пщэдджыжьым и дей жьы нэмэзым ас-Сэдждэмрэ ас-Сэдждэ сурэмрэ Хьэл Атамрэ трилъхьэу щытащ жери, мис ауэдэу къыхощыж. Мис абы утету укъеджэми ягъэ кӏынукъым хэбубыдыкӏыу, ауэ зэзэмызэ Пхъуэжыныра нэхъыфӏыр? Уи яужь итым ахэр фэрз хуэдэу, абыхэм фӏэкӏа нэгъуэщӏым укъеджэ мыхъун хуэдэу къыщыхъункӏэ утешыныхьу щытмэ. Къывгурыӏуа? Ар ара? Адэкӏэ къакӏуэр имам яужь ущитым и дей уэри укъеджэн хуей Къурӏэным, хьэмэрэ имамыр къеджэмэ, абыкӏэ зэфӏэкӏрэ уи ӏуэхур? А? Мы псом хуэмыдэу зи гугъу ищӏыр Аль-Фатихьэра. Аль-Фатихьэм ехьэлӏауэ куэдӏей къэкӏуат а хьэдис. Фатихьэм къемыджа, нэмэз ищӏаӏым, нэмэз иӏэӏым жиӏэу зэмылӏэужьыгъуэрэ къокӏуэ. Мис абы ипкъ иткӏэ мыр утыкум илъ упщӏэр ӏэджэ щӏауэ. Фэ сыт фызытетыр? Къэбэрдей щӏэныгъэлӏхэр сыт фызытетыр? Ар сыт къызыхэпха? Абы ехьэлӏауэ кӏыхьлӏыхь ӏейуэ топсэлъыхь щӏэныгъэлӏхэр куэд ӏеят. И кӏэм унэмыджысурэ, нэмэз уэкътыр икӏынкӏэ хъун. Ауэ нэхъ зыщӏэкъуауэ мыбы тепсэлъыхьауэ щыӏэр дэ тщӏэр Ибн Таймия рахьимахуллах. Мис абы жиӏа гуэр дыкъеджэн дежым дей. Имам иужь ущитым и дежи Къурӏэн укъеджэн, укъемыджэным теухуауэ цӏыхухэр гупищ зэрищӏыкӏащ. А? Тӏур лъэныкъуэ зырызым щыӏэщ, зыр и кум дэтщ. А? Тӏур лъэныкъуэ зырызым щыӏэщ, зыр и кум дэтщ. Зы гупым а лъэныкъуэм щыӏэхэр. Имамым иужь уиту зыри укъеджэххэ хъунукъым, жаӏэ, уеблэмэ хьэрэмым нагъэсщи укъеджэныр. Ар имамыр макъкӏэ къыщеджэрауэ щрехъу, щэхуу нэмэз щригъэщӏрауэ щрехъу. Мис ауэдэу яукъуэдий, ягъэткӏий. Абы ар нэхъ зи еплъыкӏэр Куфэм щыӏэхэращ, хэт Куфэм щыӏэхэр? Куфэм дэса щӏэныгъэлӏхэращ. Хэт ар? Абу Хьэнифэ абы и гъусэ. Тэмэм. Ар зы лъэныкъуэ. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ имамым иужь ущитым и дей макъкӏэ къеджэми, щэхуу къеджэми, ӏэмал имыӏэу Фатихьэм укъеджэн хуейщ, жаӏэр, яукъуэдий. Абы хэт тетыр? Шафиӏи сымэ. Тэмэм? Ику итуи къащтэ языныкъуэ. Абыхэм сыт жаӏэр? Имамыр щэхуу къеджэу щытмэщ. Е макъыу къеджэ, макъкӏэ къеджэми, къыщемыджэ зэман гуэр, псалъэм и хьэтыркӏэ Фатихьэ нэужьымрэ сурэмрэ я зэхуакум дежрэ къэувыӏа абдежым дей щэху мэхъутэ. Е макъкӏэ къеджэми, уэ зэхэпхкъым, жыжьэу ущытси. Мис ауэдэхэм и дей укъеджэныращ жаӏэ, амырамэ уедэӏуэныращ жаӏэ. Тэмэм? Мис ар ику итура икӏи ар нэхъ тохуэ жаӏэ, жеӏэ дэлилхэм. Псори зэхуэпхьэсыжмэ, мис ар нэхъ хуокӏуэ. Тэмэм? Уеблэмэ Хьэнэфи мэзхьэбми. Мухьэммэд ибн Хьэсэн рахьимахуллах ауэдэ еплъыкӏэ къипсэлъауэ жаӏэ. Тэмэм? Аращи, мис абы утету щытмэ, имамыр къеджэмэ, уодаӏуэ, ар къыщӏеджэр уедэӏуэнура, уэри уеджэу щытынура. Зэхыумыхмэ, уэри укъоджэ. Ауэ сытми ӏуэхуншэу уи гупсысэ нэгъуэщӏыпӏэ кӏуэуэ нэмэзым утемытын папщӏэ. Тэмэм? Ар Къурӏэным ехьэлӏауэ. Мыткӏэ Къурӏэным нэмыщӏ джумгьэ нэмэзыр щекӏуэкӏым и дей хъутӏбэ къыщаткӏэ щэхуу щысын хуейщ къакӏуа. Хъутӏбэм уедэӏуэн хуей. Абдежым дей упэгъунэгъуми, упэжыжьэми жаӏэ уедэӏуэн хуей. Пегъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмэм имамым хъутӏбэ къиту къыбгъэдэсым е уи гъусэм зыгуэр жепӏамэ, Мыхъун гуэр блэжьащ, жери. Мыхъун блэжьащ, жери къокӏуэ хьэдисыра. Аращи, уедэӏуэнура щэху кӏуэ абдежым дей салаватыр жыфӏэ жиӏэу ар щыжиӏэм и дей салаватым къеджэну аят къеджэӏэ мис ауэдэм и дей щэху жи, щэху. Щэхур зиӏысыр жетӏара, щэху щыхъужыр. Щэху жыбоӏэ салаватыр. Тэмэм? Кӏуэ, щхьэусыгъуэ гуэр щыӏэу щыщытмэ, зыгуэр жомыӏэнкӏэ е зыгуэру цӏыхум зыкъомыгъэщӏэжынкӏэ ӏэмал иӏэмэ, имыӏэмэ, абы и ӏуэхур щхьэху. Абдежым дей ар ягъэкӏыну. Сыт уэ? Нтӏэ. Абы и гугъу тщӏат, э? Дытепсэлъыхьа упщӏэ? А? Дауэ жыпӏа? Тӏысу уедэӏуэну ара? Дытепсэлъыхьат абы. Дэ нэхъ тедгъэкӏуар утӏысу уедэӏуэнура? Утӏысу уедэӏуэнура? Ар сыт щӏыжыпӏэнур? Кӏуэ, дуа щыжиӏэм и дей амин жыпӏэн, ари щэху. Дэ, щэху, дэ. Ара, зэхэтхам и сэбэп Аллахьым къыдигъэкӏ, абы и псапэ Аллахьым къыдитыж. Саллаллаху уассалам аля набийна Мухаммад, алхамдулиллахи раббил аламин.